إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ай, бусалба вежарий, дӀадаханчу хутбангахь вай дуьйцуш дара хӀоранна шен хьакъ дӀадалар. Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къамел дуьйцу: «فأعط كل ذي حق حقه», аьлла. ХӀоранна а шен хьакъ кхочуш делаш аьлла. Нагахь санна хьайна кӀелхьарвала лаахь, хӀоранна шен хьакъаш кхочушдойлахь. Вай элира дӀадахана долуш долчу хутбангахь, АллахӀан хьакъаш, вай кхочушдан дезаш хила долуш долу АллахӀан хьакъаш, и хьакъаш вай кхочушдинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала Шена тӀелаьцна долуш долу хьакъаш. Уьш хӀун дара хьуна аьлча, АллахӀ Делан хьакъ ду хьуна: «أن يعبده ولا يشرك به». Оцу АллахӀна ахь дан ма-дезза Ӏибадат дар ду хьуна, цхьана а хӀуманца а ширк ца дар ду хьуна, ширках хьо ларвалар ду хьуна. Иза Делан хьакъ ду. И АллахӀ Делан хьакъаш ахь кхочушдинчул тӀаьхьа, АллахӀ Дала Шена тӀелаьцна долуш долу хьакъ ду хьуна, и АллахӀ Дела цхьаъ веш, Цуьнан ширк дарах хьо ларлуш, хьо чекхваьллехь, «ألا تعذب», хьуна Ӏазап ца далар ду. Хьан хьакъ и ду? АллахӀан хьакъ ахь кхочушдинчул тӀаьхьа. И дийцира вай дӀадахана долуш долчу хутбангахь. Тахана вай дуьйцур ду цхьана замангахь тӀулгашна, массо а жаӀаршна, массо а хӀуманна Ӏибадат деш, адам галдаьллачу замангахь, АллахӀ Дела цхьаъ варе кхойкхуш цхьа а воцучу замангахь, Дала пайхамар са бохкуьйтуш масех бӀе шо даьлла, адам гуттар а керстаналле доьжна, адам гуттар а куфралле доьжна, ширке доьжна замангахь, АллахӀ Дала вайх къинхетам а бина, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваийтина вайна, хӀара беркате долуш долу ислам дохьуш. И ислам дӀакхайкхош ша цхьаъ волуш, оцу шен къоман юккъехь, оцу мушрикинаш юккъехь, оцарна юккъехь ша цхьаъ волуш дӀаволавелла вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И дӀаволалучу хенахь АллахӀ Дала цуьнан малайкаш а сахӀиттийна улле, цуьнан охранаш а сахӀиттийна, цуьнан эскарш а саделла, ша цхьаъ волуш дӀаволавелла вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха а ца ваьлла иза, вогӀа а ца воьхна иза, кхера а ца велла иза, дуьне дезаш а ца лелла иза, шен дегӀан там лоькхуш а ца лелла иза, шен доьзална дуьнен бахам бита гӀерташ а ца лелла иза, шел тӀаьхьа уьш дӀатарбан гӀерташ а ма ца лелла иза, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Адам жоьжахатен чу да кӀелхьара хӀун дина доккхур дара те бохуш, къа ма хьегна вайн элчано 23 шарахь, хӀара беркате хила долуш долу хӀара ислам 23 шарахь къа ма хьегна цо. ХӀара ислам бахьана долуш тӀом бан а ма безна вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара ислам бахьана долуш дуккха а велха а ма везна иза. Дуккха а гӀайгӀане ма ихна иза. Дуккха а къа ма хьегна вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа а садоӀуш ма ца лелла, дууш, молуш ма ца лелла. Ша пайхамар волушехь, асхьабаша дуьйцина хӀусамехь а, пеш латаерза масех бутт балар ма аьлла. Дуьнен даьхни лоьхуш ца лелла шуна иза, мерзаниг дууш ца лелла шуна иза. ХӀара ислам вайга хьакхачо гӀерташ, дийнахь а, буса а къахьегна-кх цо. ТӀаккха, ай бусалба вежарий, вайн тӀехь цхьа декхарш ду Делан элчанна кхочушдан дезаш. Бусалба доккха ду вайн элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча ша варца дуккха а нах жоьжахатен чу боьдучуьра кӀелхьарбаьккхина вайн элчано. Нийса хила болуш болу некъ бовзийтина цо, шен къамелехь гайтина цо нийса хила болуш болу некъ. Ша леларехь а, ша вахарехь а гайтина цо. Къинхетаме хилар, комаьрша хилар, тешаме хилар, оьзда хилар, цӀена хилар, дика ваша хилар, дика да хилар, къинхетаме хилар, хьаставелла хилар. Цхьана а меттигехь меттиг бац шуна, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, корта айбина а, цхьанне зулам дина а, цхьанне бакъо йоцу цӀий Ӏанийна а, цхьана а меттехь куралла йина а. Ша Макки чуьра араваьккхина шен асхьабаш бойуш, шайна тӀехь йоккха къизалла латтош, масийтта шарахь шайца йохк-эцар ца лелайойтуш, керста нах шайга мацалла латтийна, оццул шайна даккхий зуламаш диннашехь, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена дуьхьал гӀазоташ диллинчехь, Макка хьайоккхучу хенахь, вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бат, цуьнан хьалха говрийн тӀехь йолуш йолу и хӀолла цуьнан ха дӀакхеттера аьлла, оццул охьатаӀийна бара вайн элчан корта аьлла. Ма боккха бу иза, дуьйра, юккъе дуьйра. Оцунах охьакхетта, оцунна тӀекхетта охьатаӀийна бара цо шен корта аьлла. Корта айбина ца вахана иза. Ас хӀинца дийр ду шуна дан дезарг ца аьлла цо ша Макка хьаяьккхина. Къинхетаме хилла вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо аьлла-кх берриге Маккахь болуш болу бахархой хьагулбина, царна юкъахь хьокъана зуламаш динарш бу шуна, царна юкъахь хьокъана асхьабаш байинарш хир бу шуна, царна юкъахь хьокъана меттаца цатемаш бина, хӀара бозбанчалла лелош ву хӀара, хӀара мостагӀа ву хӀара, хӀара шаӀир ву хӀара бохуш, хьуна кхаьрдинарш бу шуна. ХӀетте а элчано хӀун аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара Макка маьрша ю шуна аьлла-кх. Иштта хилла волуш вара вайн элча. «Ва ма арсалнака илла рахьматан лил Ӏаламин». АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, къинхетаман бен ваийтина ма вац ша хьо аьлла. Къинхетаме волуш вара вайн пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха хьегна шуна тахана, индий суннат бен дацара аьлла, вайн маш дош ца хетахь а, Делан элчан суннат тӀех доккха хеташ бу шуна къонахой. Делан элчано боху аьллачу хенахь, тӀех доккха хила дезаш ду шуна вайн Делан элчан къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчано боху аьллачу дуьненан къамел хьаддита дезаш ду шуна, элчан къамеле ладогӀа дезаш ду шуна вай, нагахь санна вайн Делан элча везахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан пусар тӀех доккха ду. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Деле салам-маршалла хуьлийла цунна. АллахӀ Дала оцу элчан улле дӀагулдойла вай, бусалба вежарий. Кхана догӀучу къематдийнахь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен уммат шена тӀегуллур ду аьлла-кх. Шена уггар уллехь хилла верг, шена уггар дукха везарг, хаза гӀиллакхаш долуш, шен суннатех тасавелларг хир ву аьлла-кх. Тахана нагахь санна, кхана догӀучу къематдийнахь элчан уллехь хилла ахь, хьайн хьал нисдойла ахь. АллахӀ реза воцу, элчано дита аьлла хилла долуш долу белхаш Ӏаддуьтийла ахь. Элчан хьакъаш кхочуш дойла ахь. Оцу элчан хьакъашах ду хьуна уггаре хьалха ал-ийману бихи ас-садикъ. Бакъ хилла долуш долу ийман ахь цуьнга диллар ду хьуна. Элчано аьлла аьлла, билгал хьайн билгал даьллачул тӀаьхьа, хьайн бух хьабалийначул тӀаьхьа, цхьана а хӀуманах шеко йоцуш, хьо тешна хилар ду хьуна элчано бохуш хилла долуш долчу хӀумангахь. Я айюхаллазина аману ттакъуллах, ийман диллина нах. АллахӀ боху тӀаккха, шех кхералашний, ва амину би расулихи, ша ваийтина волуш волу элчан хьакъ ма-дду, цуьнга ийман дилла, и бакъвелашний. Юътикум кифлайни мин рахьматихи, ша совбаьккхина къинхетам бийр бу шух. Ва яжӀал лакум нуран тамшуна бихи, дуьнен чохь а нийсонна тӀехь дӀадаха товфикъ лур ду ша шуна, кхана догӀучу къематдийнахь а сурт тӀехь дехьа долу нур лур ду ша шуна. Ва ягӀфир лакум, гечдийр ду ша шуна. Валлаху гӀафурур рахьим. Ша гечдеш верг ву шуна, ша къинхетам беш верг ву шуна, боху сийлахьчу АллахӀа. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Умирту», АллахӀа шега омра ма дина аьлла-кх цо, «ан укъатила ан-нас», хӀара дин дӀакхайкхо гӀерташ гӀазоташ дарехь, «хьатта яшхӀаду», оцу наха тоьшалла даллалц, «ан ла илахӀа иллаллахӀ», АллахӀ цхьаъ вар, шена Ӏибадат хьакъ долуш верг АллахӀ бен вац аьлла, и тоьшалла, тӀе уьш баккхалц, «ва юъмину би», шега ийман диллалц, «ва бима жиъту бихи», ша деана хила долуш долниг а шен суннат бакъдаллалц, АллахӀ Дала къахьега аьлла омра дина ма ву ша аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ийман диллина хила везаш ву, шеко йоцуш бакъвина хила везаш ву бусалба стаг вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу элчане ийман диллар бохург хӀун ду? Иза дер ду цуьнан пайхамаралла бакъдар ахь ду хьуна. «Ва анна Аллаха арсалаху лил джинни вал инс». АллахӀа джиннашка а, хӀо лаьттахь долуш долу джиннашка а, адамашка а цхьатерра дин кхайкхо ваийтина хилар. «Ва тасдикъаху фи джамиӀи ма джаа бихи мин Ӏинди Раббихи таӀала». Шен Делера цо хьадайцина хила долуш долу массо а хӀума ахь бакъдар ду хьуна. «Ва мутабакъа тасдикъил къалби залика шахадатил лисан», хьан даг чохь долуш долниг, ахь матта дуьйцуш хила долуш долниг цхьатерра долуш, хьан матто а и элча бакъвар ду хьуна, хьан даго а и элча бакъвар ду хьуна. Цундела хьалхара иза хьакъашех, элчан хьакъашех ду, ал-иману ссадикъу бихи, баккъала а оцу элчана хьакъ ма-дду тешар, и бакъвар. ШолгӀа хьакъашех ду хьуна, бусалба вежарий, тӀаӀатуху фима амар, элчано омра дина долуш долчу хӀумангахь цунна муьтӀахь хилар, вал интихӀаъ Ӏамма нахӀа Ӏанху ва заджар, элчано дитташна, ма леладелашна аьлла хила долуш долчу хӀуманах дӀахадар, цунах гена валар. Сийлахь волчу АллахӀа боху Къуръан чохь: «Ва ман ютиӀиллахӀа ва расулахӀ», шена муьтӀахь хилларг мила валахь, ша ваийтина волчу хӀокху шен элчан Мухьаммадан муьтӀахь хилларг мила валахь, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار, шен букъал дӀатуллуш лелаш, чӀогӀа хазахина йолуш йолу ялсаманен чу гӀур ма ву иза. Оцу чу йогӀуьйтур ву ша иза. خالدين فيها, оцу ялсаманен чохь даимана хир ма ву иза. Къанлур вац, гӀеллур вац иза, тишлур вац иза, даимана жима а волуш, даимана оцу ялсаманен чохь хир ма ву иза. وذلك الفوز العظيم, и ю хьуна йоккха докъалалла, и ю хьуна доккха ирс, и ду хьуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала хьо ялсаманен чу вахавалар. ومن يعص الله ورسوله, амма шена Ӏеса хилларг мила валахь, ша вайтина волуш шен элча харц винарг мила валахь, цуьнан Ӏеса хилларг мила валахь, ويتعد حدوده, шен дозанаш, ша хьарам-хьанал билгалдина хила долуш долу, шен дозанаш дӀахедош верг мила валахь, и дозанаш лар ца деш, يدخله نارا, ша и жоьжахатин чу вохуьйтур ма ву хьуна, خالدا فيها, даиманна хир ву и цу чохь, وله عذاب مهين, массо а агӀор и сийсазвеш, цуьнан ницкъ беш, тӀаккха и хӀаллаквеш кепара, массо а кепара Ӏазапаш хир ду цуьнан цу чохь. АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏалашдойла вай. Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». ХӀора шен умматах верг, ша верг ялсаманен чу гӀур ву шуна, ша вухакхеттарг воцург аьлла. Асхьабаша элира: «ХӀай Делан элча, и вухакхеттарг мила ву ахь вуьйцург?» аьлла, и вийцахь шайга аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «من أطاعني دخل الجنة», шена муьтӀахь хилларг мила валахь, шена муьтӀахь хилларг мила валахь, и ву шуна, тӀаккха ялсаманен чу гӀур верг и ву шуна, «ومن عصاني», ша бохучунна шена Ӏеса хилларг мила валахь, «فقد أبى», и ву шуна, и вухакхеттарг и ву шуна, жоьжахатин чу гӀур верг, ялсаманен чу гӀур воцург и ву шуна, элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела: «وإن تطيعوه تهتدوا», боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Оцу элчанна шу муьтӀахь хуьлий, шу нийсонан тӀехь хир ду шуна, нийса новкъа тӀехь хир ду шуна боху. Цундела вай тахана фитнашех лардалар, тӀаккха галдовларх, тиларех, Ӏехадаларх, иблисан ямартонашех вай лардалар стенах тасаделла ду шуна аьлча, элчанна муьтӀахь хиларехь ду шуна, элчан суннатан тӀаьхьадазарехь ду шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта элчан хьакъашех ду хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и элча хьуна, хьо лаьтта букъа тӀехь мел долуш, хьан мел гергара болуш болчу нахал а и элча хьуна дукха везаш хилар ду хьуна. Эцу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу ма массарел а, хьан аьллачул а хьалхара хьуна хилар ду хьуна. «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн дел, хьайн ненал, хьайн доьзалал, муьлххачу нахал а, массарел а ша хьуна дукха веззалц хьан ийман дуьзна дац хьуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏумар ибн Хаттабас ма-аллара, Делан элча шен дегӀ, шен сил ца доцург массо а хӀуманел а дукха везаш хилча, хӀан-хӀа, хӀай Ӏумар, хьайн сил дукха веззалц ийман дуьзна ма дац хьан аьлла. Ӏумарс элира тӀаккха, шен сил а дукха ма веза шена хьо хӀинца аьлла. ХӀинца дуьзна хьуна хьан ийман аьлла-кх цо цуьнга. «الآن يا عمر», хӀинца дуьзна хьан ийман аьлла. Цундела элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а цо аьлла хила долуш долу, цуьнан хьукам, цуьнан шариӀат, хьан аьллачул а, хьан дийцинчул а хьалхара хила дезаш ду-кх хьан. Элча дукха везар бохуш дерг баьхьарг и ду цигахь. Вайн цецдо хьадисашкахь, Делан элча дукха везаре хьуна хин болуш болу дика боху хӀун бу аьлча, иза ду хьуна, эцу элчанца хьо ялсамани чохь хилар ду хьуна. Цхьана стага тӀе а веана элира: «ХӀай Делан элча, къематде маца хир ду алахь?» аьлла. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما أعددت لها», къематде хьанна хӀуттур ду Аллахьна ма ца хаьа. Элчано тӀаккха элира цуьнга: «Боху, къематде хӀун кечдина ахь алахь?» аьлла. Вукхо элира: «Боху, Делан элча, дукха ламазаш дарций, марханаш кхабарций, сагӀанаш даларций, Ӏамал-Ӏибадат дукха дина вацахь ша, делахь Аллахь дукха везаш ма ву ша. Хьо цуьнан элча дукха везаш ма ву ша», элира цо. Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فأنت مع من أحببت», хьайн безачаьрца хир ву хьо кхана долчу къематдийнахь. Хьайн безачаьрца хир ву хьо аьлла. Цундела баккъала Делан элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нагахь санна хьайн Делан элча ахь веза бохий, баккъала хьайн къамеле хьо бакълуьйш ву-кх, хьуна дӀахаалахьаний, эцу бакълеро баккъала Делан элча везар ву, цуьнан суннатан тӀаьхьа вазар вуьгур ву хьуна хьо. Цуьнан суннатан тӀаьхьа возур ву хьо, цуьнан ларх тӀаьхьа возур ву хьо, цо тӀедиллина долу белхаш лардийр ду ахьа, мила валахь а, Делан элча дукха веза а бохуш, цуьнан суннат дӀатесна хила волуш верг мила валахь а, цуьнан аьлла хила долуш долу дешнаш, хӀокхо бохуш хила долуш долу дешнаш ду цуьнан. Цхьана шаӀиро аьлла-кх: «لو كان حبك صادقا لأطعته». Нагахь хьо баккъала а хьайна дукха веза бохуш хьо валахьара, и хьайна Делан элча дукха веза бахарехь, и хьайна дукха везаш верг дукха веза бахарехь хьо бакълуьйш валахьара, цуьнан муьтӀахь хир ма вара хьо, аьлла-кх цо. «إن المحب لمن يحب مطيع». Баккъала шена цхьаъ дукха везаш хилча, шена дукха везачун тӀаьхьа ма воза иза аьлла. Ма бакъ къамел ду иза. Цундела кхоалгӀа билгало ю хьуна Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьуна тӀех дукха везар. ЙоьалгӀа билгало ю хьуна اتخاذه قدوة في جميع الأمور. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн массо а хӀумангахь, хьайна тӀеӀитталуш хила долуш долу халонашкахь, сингаттамашкахь, баланашкахь, дика хьал хьайга далахь, муьлххачу хьолехь, хьо вехачу замангахь даим цхьана кепара ма ца волу хьал, цкъа паргӀатваьлла хуьлу хьо, диканиг даа, мала паргӀатваьлла хуьлу хьо, карадаьхна де деана хуьлу хьо, вахиъ хуьлу хьо, дика нахана хьалхе йолуш хуьлу хьо, цкъа кхана Ӏуьйранна кхечу кепара хуьлу, хьелаш даиманна а хуьйцуш ма ду АллахӀ Дала вай. Амма массо а хьолехь Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьа вогӀуш хьо хилар. Делан Элчано хӀокху хьолехь хӀун дийр дара те, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ва Делан Элчано иштта хилча, хӀинца со ала гӀерташ хила волуш волниг эр дарий те, бохуш, хьайн олуш долчу хӀума, эхь деш хила долуш долу хӀума, Делан Элчано хӀун дийр дара те, бохуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я хӀинца со дан воллуш хила волуш волу аса и дича, Делан Элчано со гича суна хӀун эр дара, бохуша, даимана ахь Делан Элчанна царний хьайн дахар, хьо душ дӀавахара, иза а ду хьуна, Делан Элчанна хьакъ ду хьуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна тӀаьхьа ваза везаш ву хьуна хьо массо а хӀумангахь. Тахана вай оьгӀаз ма-дахханехь, хьашт доцург дуьйцуш, галдаьлларг дуьйцуш, оьзда доцу къамел деш, сакхталуш юьйцуш, нахана ца хууш хила долуш долу хӀумнаш гучудаха гӀерташ, вай цхьа оьгӀаз а доьдий, леладар иза дац шуна, Делан Элчанна тӀаьхьа вазар дац иза. Делан Элчанна хьакъ кхочуш ца де ахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ОьгӀаз ма-вахханехь тахана хьайн шорта чохь доьзалш болуш хила йолуш йолу зуда юьту ахь. И йитар Делан Элчанна, саллаллаху, хьакъ кхочуш ца де ахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оьгӀаз ма гӀо аьллера хьоьга, оьгӀаз ваханчун къамел ма де аьллера хьоьга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀетте а Делан Элчан весеташ Ӏаддитара, тӀаккха и дукха ду вайн юкъахь. Цундела, хьо оьгӀаз ваханчу хенахь, хьайна цхьа хӀума дан дагадеанчу хенахь, делахь, иштта хьолехь Элчано хӀун дийр дара те? Аьлла, валлахӀи, ахь хьайга цкъа хаттар динчул тӀаьхьа, ахь дуккха галдевлла хӀума шу хьо юхавер ма ву хьуна. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Делан Элча хьуна дагаварах доккха беркат дер ма ду хьуна. Цундела даиманна Делан Элчан лар лорах дӀаваха гӀерташ хила везаш ву, тӀаккха цуьнан хьакъаш кхочуш деш хила волуш волниг. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аьлла: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Ай Мухьаммад, ахь дӀаала хьайн уммате, нагахь санна, царна шен лай ша дукха веза бохий цара, хьайна тӀаьхьа база алахь цаьрга. Хьайна тӀаьхьа база ала, «يحببكم الله», тӀаккха шена уьш дукха безар бу хьуна, уьш хьуна тӀаьхьа баьзначул тӀаьхьа. ТӀаккха шена уьш дукха безар бу хьуна. «ويغفر لكم ذنوبكم». ТӀаккха ша церан къинош гечдийр ду хьуна, маца? Уьш ша, боху АллахӀ Дала, вай Элчанна тӀаьхьа дезначул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша гечдеш верг ву шуна, ша къинхетам беш верг ву шуна. «فيجب السير على هديه والتزام سنته والحذر من مخالفته». Цундела важиб ду вайна хӀоранна тӀехь, вай декхар ду, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь, цо хьагайтина хила болуш болу некъа тӀехь вай дӀадахар, цунах тасадалар а, тӀаккха Делан Элчан суннатан дуьхьал долуш долу белхаш вай Ӏаддитар тӀехь важиб ду-кх вайна. ХӀунда: «من رغب عن سنتي فليس مني», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи. Шен суннат Ӏаддитина, кхиниг хьалха а даьккхина, и лелаш вуй, шех вац шуна иза, боху Элчано. Шех вац шуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ПхоьалгӀа хьакъ ду хьуна احترامه وتوقيره. Элчан лерам беш хьо хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «يا أيها الذين آمنوا», боху сийлахьволчу АллахӀ Дала, ийман диллина нах, «لا تقدموا بين يدي الله ورسوله». Шен къамел, шелла, шен элчанал хьалха ма лелхалаш аьлла. Элча волчу замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчанна къамел хадош цхьамма къамел дича, элчан къамел дӀадоьдуш долу кхин къамел дечу хенахь, эцу хенан замангахь хила болуш болу бусалба нахана хӀинца замечание йора АллахӀ Дала. Элчан хьалха ма гӀерталашний. Элчан къамелан хьалха ма гӀерталашний. Элчано къамел дечун шайн къамел дӀахададелашний аьлча, и Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахьволчу АллахӀ Дала цуьнан лерам белахьний, цуьнан къамел дӀадоьдуш долу хьайн къамел хададелахьний, Делан Элчано боху аьллачу хенахь хьайн массо а боху Ӏадбиталахьний, Делан Элчано боху массо а хьалхара хилийталахьний боху ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وحرمة النبي», Делан Элчан лерам, Делан Элчан сий дар, Делан Элчан лерам бар. «بعد موته واجب». ДӀакхелхинчул тӀаьхьа важиб ду тахана бусалба нахана тӀехь, «كوجوبه على حال حياته», дийна волчу хенахь муха важиб дара эцу замангахь болуш болу бусалба нахана. Эцу кеппара тахана дӀакхелхинчул тӀаьхьа а вайн тӀехь важиб ду шуна, вай декхар ду шуна, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза цуьнан сий дар, цуьнан лерам бар. И муха хир ду хьуна аьлча, Делан Элчан къамел дечу хенахь, оцу къамеле ладогӀар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Тахана Делан Элчано и боху бохуша, Делан Элчан къамел охьадуьйцучу хенахь хабарш дуьйцуш нах хуьлу вай. И мегаш дац, Делан Элчано боху аьллачу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн къамел сацаделахьний, Ца сацадой ахь, Делан Элчано боху къамел дуьйцуш а волуш, хьо хьайниг дуьйцуш вуй, хьуна дӀа хаалахьаний, ахь Элчанах лерам ца би хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лерам ца би хьуна ахь цунах. Цхьана замангахь хьан, масала, имам Малик хьалацахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединатехь хилла иза, денахь, буса Делан Элчан хьадисаш дӀахьоьхуш, дӀахьоьху воккха имам ву-кх иза. Хьовсийша, Делан Элча волчу, иза маьждигехь аравоьдуш ца хилла иза. Делан Элчан лерам беш. Оццул чӀогӀа хилла цуьнан лерам. Делан Элча волчу агӀора шен когаш кӀадбеллачу хенахь, кхин 6 сахьтехь, 10 сахьтехь, 20 сахьтехь дӀахьоьхуш шен дарсаш долуш, инзаре дуьненан еа маьӀӀера, цуьнгахь Ӏилма хьаэца нах тӀеоьхуш болуш, воккха хилла волуш волу имам, шен когаш кӀадбеллачу хенахь, Делан Элча волчу агӀор шен когаш дӀахоьцуш ца хилла цо. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта лерам беш хилла цо. Цундела, бусалба вежарий, Делан Элчан лерам бан безаш бу, вай декхар ду Делан Элчан лерам бар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Гуттар а вай тахана тидам тӀебеца дезаш дерг хӀун ду аьлча, Делан Элча хьахийначу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават дилар гӀийла хуьлу вайгахь. Делан Элчан къамел хьадуьйцучу хенахь, тӀаккха и къамелах ла ца догӀар иза а Элчан лерам ца бар юкъадогӀуш ду, сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай цунах. ТӀаьххьара долу цхьа хьакъ дуьйцур ду вай, иза хӀун ду хьуна аьлча, Дела, шайна юкъахь цхьа дов доьжучу хенахь, шайна юкъахь цхьа бох нисбеллачу хенахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо охьадиллина хилла долуш долу шариӀат дуй, цуьнца царна хьукам аша дар ду хьуна. Вай и леладар ду хьуна, хьукам леладар ду хьуна. Делан Элча дийна волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дийна волчу хенахь, оцу замангахь болуш болчарна шайн юкъахь хилла долуш долу Делан Элчанна тӀедахьар важиб дара хьуна. Тахана Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа вайна тӀехь хӀун декар ду хьуна аьлча, вайна юкъахь доьжуш хилла долуш долу хӀума Делан Элчан суннатиг дахьар, Делан Элчан суннато ма бохху, Делан Элчано дина хилла долуш хьукманаш тӀе а доьгӀна, эцу тӀехь вай хӀума листар, дӀанисдар, и декхар ду-кх вай, бусалба вежарий. «فلا وربك», аьлла-кх АллахӀ Дела, вай ша АллахӀ Дала чӀагӀо еш ма боху, «لا يؤمنون», уьш ийман диллина ма бац хьуна, «حتى يحكموك فيما شجر بينهم», шайна юкъахь доьжуш хилла долуш долу девнехь хьоьга кхел яйталц, боху АллахӀ Дала шен элчане. Хьоьга кхел яйталц, и кхел хьоьга уьш кховдош бацахь, уьш ийман диллина ма бац хьуна. «ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما». Хьоьга хьукам дайтина, ахь дина хилла долуш долчу хьукманна доггах уьш реза хилла бацахь, уьш ийман диллина ма бац хьуна аьлла, АллахӀ Дала чӀагӀо йина. Цундела, бусалба вежарий, тахана вайн юкъахь цхьа ледарлонаш нисло. Ша тоьлур ву аьлла кхечу меттехь, шарӀе вала гӀерташ хуьлу цхьаверг. Ша тоьлур ву аьлла кхечу меттехь, вукхахьа вала гӀерташ хуьлу цхьаверг. Цхьаверг ван вогӀу, шарӀо ма бохху, сайн шарӀо ма бохху хьукам де, атта тӀехь чекхвер ву олу. Акха ша а ву хӀара боху ма аьллина, ша тола ца вичи, вукху вожа вода а веди, хӀан-хӀа, ша хӀокхунна реза вац олий, вукхахьа воьду. Иза, акха, Дела оьгӀаздо ю, иза куфралла ду. Цундела иза мегар долуш дац. Хьукум, хьарам дерг, хьанал дерг я цхьана хӀуманна хӀума юкъахь доьжучу хенахь, и кхел ян езаш ю. Къуръано ма бохху, суннато ма бохху, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а ахкамаш охьадехкина ду, массо а ма билгалдина ду. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу Къуръанций, суннатций а хьукум динчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала оцу Къуръанах, суннатех тасаделлачарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала вайн Элчан хьакъаш кхочуш динчарах дойла вай. Вай Делан Элчан хьакъаш кхин дуккха ду шуна. Вай цара хьахийнарш коьртанаш дара шуна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вайх. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.